ragazzi ultima peroni l'appeso l'appeso casa nuova edition casa nuova casa nuova edition io ci sono sono pronto per l'appeso per chi non conosce l'appeso il format ma chi è che non conosce l'appeso qualcuno non conosce l'appeso io cerca magra questa è la cartella appeso se esce questa carta va fatto il la penitenza che si è detto poco prima le carte sono 22 ogni giro di turno perciò ogni porta che poi tornerà di nuovo a me si escludono due carte tranne l'appeso che diventerà più facile da pescare questo è l'appeso e l'appeso inizia da me si mischia per bene se esce l'appeso metto una foto delle vie palle su instagram sulle storie le storie dovresti zoom ma non si vede fatto un delirio no è uscito il papa se esser l'appeso metto come immagine profilo di instagram la foto dei tedua fino a domani fino a domani a storia le 8 e 22 anzi sì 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 va bene comunque va bene vai la morte omi andre leviamo il non giudicare vediamo il cavallo e il bagatto che non si vedono cavallo e bagatto se ne vanno vuoi venire a giocare l'appeso con noi decidi due penitenze e sto scolando i piselli e sto scolando i piselli le buon piselli molto bene vabbè puoi venire a scegliere delle penitenze intanto andrea i piselli possono aspettare stavo scolando i piselli di te vuoi riuscire delle penitenze per l'affeso se esce l'appeso io devo fa qualcosa non può andare su marco osti lucy lane come osti lucy lane quando quando esce a fine live al fine già è successo la sabba lo stile nel video di una cosa no no lost e peggio va bene va bene allora se no posso fare un'altra cosa posso fare per diego poi diego io sono pronto a girare aspetta prima fai se esce l'appeso qua io sono pronto a girare se esce l'appeso diego dopo diego adesso me osti lucy lane come vuoi la luna luce luna luce luna vai per diego per me se esce l'appeso devo se esce l'appeso devi far sentire una tua canzone inedita inedita tutta integrale senza promo la butti lì la bom ce l'hai che si ce l'ho ok fatta buono ma sarà la risa niente la ruota e tagliamo due la mamma la cena vai a scolare i piselli ora li mangio a rimangi anche se esce l'appeso simone deve entrambi chiamare le vostre madri facendo i pazzi non funzionava di questa quanta mamma sta guardando mi madre paola mi padre è abbonato a quello dei nomi e non al mio porco giuda se esce l'appeso no non posso vedere si lo mette una roba un po sensore tutto posta ok se esce l'appeso faccio studio in bocca da diego no c'è il covi girano strane cose fai un video fai un video su youtube che caricherai alla famiglia family friendly ma te pare che devo fare un video tutto intero che se esce l'appeso ma devo che faccio il giudizio e se esce l'appeso io andrei l'ultimo fare una canzone drill fare una canzone drill gravi cioè nel senso giorni e giorni vanno impiegati gravissime la greve si greve grano annichiliamo le femministe greve scusate se esce l'appeso dico io se esce l'appeso venerdì sera che trucco la donna è stato giunto il caso donna rossetto ombretto ma quello lo faccio anche di giovedì tranquillamente sicuro è questa la mia benitenza a me niente a posso uscire anche con la gonna sia questo altro lo so che te lo percazzo fra tutta la se tutta la sera sembrava pure a me l'ho preso fra me si è bancata l'app porto perché scam perché ho barato ah era in fondo eh lo rifaccio era in fondo ma non lo vede oh percò dio io scam io scam io scam non riesco a cambiare scene non lo so dove è è sempre la stessa ahahahah è sempre il padre di coppia scambio è attivation se esce l'appeso ti metti il mio cazzo sulle labbra ma che penitenza è tu ti metti il mio cazzo sulle labbra tra l'altro ti appoggio cazzo non lo so io che dovrei farlo ma non lo faccio dai tu lo faccio così dai per me è una penitenza tu ti appoggio le palle mi devi dar un bacio alle palle se esce l'appeso mi devi baciare le palle subito come un video su telegram ok se esce l'appeso ti do un bacio sui testicoli e il video su telegram no scusa non mi dissi ligno no no ti dissi ligno Ero il video sui testicoli se esce l'appeso ti do un bacio alle palle eh ok no se esce l'appeso ti appoggio il mio cazzo sulle labbra No no ti do un bacio le palle non puoi essere uguale OOOOH oh si è uguale se esce l'appeso ti do un bacio alle palle no si no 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 baci alle palle baci alle palle chat baci alle palle no eh gG baci alle palle ok baci alle palle Se non è l'appeso Per papa che cazzo è Se esce l'appeso Sovreste il canale per tre giorni Ok Per tre giorni devi streamare sul canale mio Ok Forse è un più contento per me Se che mi dice guadagni No per tre giorni devi streamare tu sul mio Per tre giorni si scambia per canale Ok se tu perdi tu streami sul mio Io streamo No tu streami sul mio tre giorni per forza Quattro ore minimo Ok No è la penitenza tua Se tu perdi devi streamare Tre ore sul mio per tre giorni No Dread ha appena detto Se esce l'appeso ti togliere solo la cina No Dread per favore E' già successa in situazioni del genere non voglio ripeterla Se esce l'appeso mi scambio l'account con Diego per tre giorni Ah Non si è spaventato E' il sole Giù c'è mercazzo Ehm se esce l'appeso Mi mangio una cima di CBD Una cima? Una cimetta Una cimetta Una cannetta Mi mangio una cannetta di CBD Te la mangi e te la ingogli Certo Ok Vabbè Anzi te la La mangio La mangio Te pipi una mista di CBD No la mangio Ti pipi una mista di CBD Tu sei stato nell'ospedale per pipare la pipa di CBD Ma che cazzo No ma la mangio Puoi non Puoi non dirlo? Non è l'appeso Non è l'appeso Ok Tudiamo la morte e la luna Regà Se esce l'appeso Metto un post Su Instagram Per Cinque minuti Di me Ve ricordate la foto di Marco Merrino? Di me Col cazzo in bocca di Diego Cinque minuti su Instagram L'ho occulto un po' Cerco di renderla Però Ok Ci siamo Ci siamo intesi Qual è la prendenza? L'appeso L'appeso Sì Qual è l'appeso? Metti nel cazzo Tu ho in bocca mia E metti una foto su Instagram Per cinque minuti Che schifo Porco Dio Pesante Non l'avrei fatto tranquillamente Però Meglio o no Meglio o no Ma meglio o no Se esce l'appeso Ti metti Un tà C'è fino a qua Develo in culo Ma Ma che cazzo fai? Lo devi fare Ma lo scelgo io Se esce l'appeso Ti metti tanto così Develo in culo No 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 Le metto Guarda Guarda Non è l'appeso Non è l'appeso Non è l'appeso Famata Eh ragazzi Io l'ho fatto Stavo zitto e l'ho fatta Se esce l'appeso Mi metteva al culo Ma non è uscito Erina non giudicare Sesh Chi è? Fa pure il culo a stessa Sto zitto Giudicano No non voglio essere giudicato Eh comunque Se esce l'appeso Mi pisci in bocca Pisciata adesso Mi piscio Mi piscio in bocca Te fai uno sciottino Te piscio No Se esce l'appeso Mi piscio in bocca Allora Se esce l'appeso Tu No Non è Non è Sembra Sembra Il carro Se esce l'appeso Mi faccio uno sciottino De piscio in bocca Mio No mio No Ho detto Mi pisci in bocca Io ti cazzo vuoi Questa cazzo Ti ho butto il piscio Il tuo Eh tu Tocca a me Tuo Tocca a me No Se esce l'appeso Piscio mio in bocca Oh Non è Non è Non è Non è L'eremita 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 Togli tu carte Togli tu carte Torno al carro E il mondo Il caro funebre Rimangolo Il fante Il sole Il papa Diamanti Il matto La torre Il fante L'eremita E l'appeso Se esce l'appeso Te faccio la cresta Ah si Ho sbagliato a scegliere le carte Ma stavano pure in mezzo Il fante di denari Il fante di coppe Eh so Due carte differenti Ma vabbè Non è uguale Se esce l'appeso Te faccio la cresta In testa Col biadesivo E i miei peli del culo Aspetta Terasi il pelo Il pelo Mi taglio il pelo del culo E te lo attacco qui a questa E mi fai una foto E te faccio una bella cresta La metti come possa Zuff Papa Bro c'è il culo Se esce l'appeso Sborro Faccio una frittata con l'uovo E la mangi Una forchettata Invalerla quindi lo fassi tipo Frittata con l'uovo Sborro Sbatto Uovo Frittata Mangi La torre Se esce l'appeso Sborro su un piattino E te lo pippi Però Devo mangiarmelo Fai una bella snosata Di Miei bambini Oppure puoi lasciarla Come l'ultima penitenza Se ti piace No Vabbè Era l'ultimo Se esce l'appeso Faccio una Una botta enorme Del peperoncino Ma quello lasciamo Alla fine Dai Guarda lo faccio pure io Lasciamo come l'ultima penitenza Sei una merda Lasciamo Alla fine Chi perde Se fa una botta Del peperoncino Se esce l'appeso Metti come fotoprofilo Un selfie tuo Con le palle mie Appoggiate in testa Tagliate Cioè Il matto Per matto Andrea Se hai fico le palle in testa Non era brutto Puoi venire a missione S3 Vanno messe così Come stanno Ok Ma cos'è una cartomanzia Noi sei quando si girava un po' dietro Via qua Ma perché Nell'ultima c'è il coso Si ce n'è uno Che non va Aia Non ho fatto niente Oye Metta giù Cirati Diego Dimi quando Brick Si si Tu lo stai bevendo però Ragazza Hai un Vai Fatto Fatto Daia Ok Allora Chi pesca l'appeso Piperà Una botta Di peperoncino Vuoi giocare anche tu Andrea No no Non faccio queste cose Con i drogati E beh Fate prima Scegliere la carta Scegliere la carta E mostrare No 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 La mostriamo insieme Scelgo io Scelgo io Ehm Devo sentire che mi comunicano Ma l'ho comunicato questa E se quella Aspetta Gli diamo prima questa Sì Sì Se è quella di chi è Però dico io È di Simone Però aspetta È vero e mia L'eremita L'eremita Quindi qualcuno di due Ce l'ha già Qualcuno di due Ce l'ha Simone Qualcuno di due Ce l'ha Simone Qualcuno di due Ce l'ha Simone Tre Uno Bene Due Oh mi bastardo Ce l'ho io Lo sapevo che Vincono tutti Vince l'amicizia Che coglione Vince l'amicizia Che coglione Ci ha truffato Ci ha truffato Io so Ci ha truffato Eccolo Va bene così Va bene così Va bene così Va bene così Io ero sicuro Che ce l'aveva tu No no va bene Ce l'aveva tu Va bene così Va bene così Quindi ok Non è ancora detto Ha vinto l'amicizia Non è ancora no Qualcuno deve perdere Qualcuno deve perdere No no in realtà va bene così Ha vinto l'amicizia Sicuro? Possiamo anche shottare Potete baciarvi in bocca È bell'amicizia Orz Cristian No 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 Grazie a tutti.